Start gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Aijja Arkan Times or mazé añárar Daktor Wakar Uddin sáb, professor, alhamdulillah, Rohingya koumolla buli mehénnot gorédde er bútore Saudi Arobor sofor ibá OIC r torfóttu Rohingya koumor ekkán zimmadari asé dé hísabe dawot diyé. Daktor sábore Saudi Arobor mazé ar Arkan Times or mazé añárar fúañti welcome gorá zar. Aijja añí ki gorí zaito saiyum dé Saudi Arobor sofor ibár babute, kiyólla daktor sábe dec bidecor ICJ óite ar zaga ba zaga hotá ekká beggún hoi felaiyé. Foila cúrut onor sofor ibár babute one ki gorí hoiyon asé? Ibá sofor óiye dé asolor maze Muslim World League, Rabeta Al Islamia, ibár dase añí Supreme Council, ibár dase member. Ji. Dase gura duniyaittún 44 gua member asé. Ji. Har decottún, 29 cán decottún 44 gua member asé. Toi Bormar Musolman, Rohingya óite, Myanmar Muslim óite, Pante zedún asé, hér bútottu dase, ar dase, Bormar lottu añí. Tarfore UK ttu aiccé dase, America ttu duizon aiccé, Australia ttu, ar decottu aiccé. Toi 29 countries. Te ere itarar agenda óilde ibá Supreme Council or ibá 44 nombor, 44th dase Supreme Council emergency meeting. Ji. Ibár maze agenda óilde duniyair, añára zeto maze duniyair har decottún aiccí, ji, ibá Musolmanor dase ummar, ji, Muslim ummar, ji, ibá meeting, ibár Muslim ummare keéngori dase añára hefazot goijjum. Ji. Toi ibár maze foila jinis óilde bout jinis hotá giyé, international siyasi, ji, Libiyar babote kessú hoó giyé, dase tara hoiyé, Turki aiyé de híinor babote. Ar main jinis, asol jinis óilde, dase añárar Islamophobia, ji, Islamore Musolman ókkolor uore tara nofrot foida gorí diyé duniyait maze, héilla uggwá hodún manúic asé, hodún media asé, híinore añára híinor mukabela keéngori goijjum, híinore añára nifai keéngori felaiyum. Ibá strategy maze beci hoó giyé. Toi ar dase regional stability, ere duniyait maze toltola bout zagar maze, ere Musolman ókkolottu beci ehón. Ar dec ókkol óile bout dec ókkol asé. Te héçe dase añára ibáre thánda keéngori gorí faijjum. Añára Muslim rabetaye, Muslim ummaye, dase ar council, Supreme Council e, rabeta Supreme Council ki gorí faribo? Ji. Hé babote hotá giyé, hoó giyé. Ar duniyait maze Musolman dec ókkolor maze, duniyait maze dec ókkol, har dec ókkolor maze Musolman minority asé. Ji. Te añárar Rohingya Bormar, ji, añárar obosta, añárar halot, añárar problem, te Indiar maze asé, Kashmiror maze, Chinar maze asé, ar Palestine, eilla duniyait maze Musolman minority zedún dase toklif far, ji, híinore solution, ji, keéngori, híinolla keéngori, híinor hol keéngori gorá zaibo itar situation, e babote beca beci hotá hoó giyé. Ar dase ei añárar mazhab, añárar dase Islam, ji, añára loiyaré oinno gair mazhab loiyaré tallukat keéngori baraiyum. Ji. Añárare tara keéngori buzi faribo. Ji. Tara añárare keéngori buzi faijjum. Ji. Añárar dase golot jinis tara hanor maze foóñse de añára keéngori ruki faijjum. Ji. Sói message, bála message tarare keéngori di faijjum. Interfaith and intercommunal dialogue. Ibá tara engage goron hotá hon e babote dase rabetar meeting óiye. Toi híba asol rakí dibálla rabeta añára ainní de. Ji. Tarfore OIC maze, ji, aijja uggwá meeting óiye. Ji. Híbar maze añára OIC minority department or maze asé Doctor Hasan, ji, tarfore Ambassador L Habib, ji, da Gurani. Toi tara duizon loiyaré, tará to ARU ttu gil, tará to Abu Salman gil, tarfore Abdullah Maruf gil, tarfore Bashir, Doctor Bashir gil. Tará ar boiyaré hotábatta beca beci óiye, héçe hokkán jinis beci important hoó giyé. Héçe foila jinis hoó giyé de ICJ r babote. ICJ r babote añárar dase ki óiye híin, añárar strategy, añárar karwai ki gorá foribo, sar me ki óibo de, provisional measure maze, ibá hoñttu óibo de, ibá dase óile añára hoñttu zaiyum de, hon no zaibo de, híinor maze discuss gorá giyé. Ar provisional measurement ibá dase, ibá maze, ibá bade. E dase case solibo de babote discuss gorá giyé. So ICJ r babote beca beci hoó giyé, Gambia loiyaré tallukat rakón, OIC maze, OIC member ókkolore tallukat híinore involve gorát takón, 57 dec. Ji. Híin hoó giyé. Tar bade añárar dase ARU r dase progress, añára Washington or maze, State Department or maze, Congress or maze, bainal hókumot, añára ki gorí, añára samne ki gora foribó de, ICJ fúañti, fúañti, Security Council, General Assembly, ére de asé taráttu support lage. Ar de asé añí tarare Washington or maze, State Department hoiyé de ba Amerikar hókumote military fañs zonore de asé sanction diyé de, e babote samne oinno dec ókkolore eilla gorí faribá, eilla Amerikar hókumot loi de asé ki ki gorí hín discussion gora giyé. Toi ar de asé, dusra hotá óiye de, añárar de asé ehón beci important hotá hoó giyé de, Arakan Rohingya Union or DG aijja foijjonto Bangladesh refugee camp or maze no za de ne, zai no fare de hotá public or maze beci soler. Híba de asé OIC re añí de asé report di. Añí OIC re hotá só, public ore añí buzai, añí zai no fari de. Añí icca gorí ore mon zokka gorí no zaidde no. Añí Amerikat táile yó añár de asé dil de asé refugee camp or maze. De asé héçe bana refugee camp or maze, Bangladecor maze, 12 lak, 14 lak asé de bútore añár bái boinan, Rohingya bái boinan baade añár hún uddá asé. Añár de asé nanaró guccí asé, Hawar Bilor intun, añár dadaró guccí asé, eccire, Hoilla Bagan intun, Fondilor intun, Doinottú añár de asé nanaró guccí Doinor maze asé hudún. Te beci beci farak ókkol maze asé, añár de asé, etolla añár hún baade, añár Rohingya bái boin ókkol añár beggún óiye de añár hún. Ji, hún baade añár rishtedar ókkolor hotá hoiddé. Toi ehón añí Doctor Hasanore hoiddé só, onorare hoi faro. OIC delegation de gel giyé de, ibár maze 11 zon giyé, ibár maze fañs nombor maze nam accíl. Ki óiye, Doctor Hasanor nam Bangladecor hókumote nam haçi diye, Bangladecor hókumote tarare de DG giyé gom no óibo. Gom no óibo hoó, foila age de asé, keén gom no óibo de no hoó. Fore añí last maze Doctor Hasan loi añí Council of Foreign Ministers, zibá niki CFM óil Dhakar maze foreign minister ókkol bekkún, híyar maze Bangladece añáre dawot dil. Bangladecor loi taallukat beci bála. Ar foreign minister loi hotá hoó, tarár loi ministry maze hotá hoó, tarare beci support gore. Toi tarár loi ar tarare dawot diye, eto boro ministerial meeting or maze. Héçe de asé tará, añí Bangladece foóñsi baade, Dhaka zai baade uddá, añí baáre tará niyol de gat tat diyóre bair goijjé, kintu añí de asé Doctor Hasan loi añí tará loi hotá hoiyí abar. Añí ekka, zeto Dhaka aiccí, Dhaka tokke zai. Tará hoiyé de, añí de asé beci apologize. Apologize mani ki hoó de? Maf sar de, hoó de, goli gom no óibo, añára híyan behétor no buzir. Bangladece foreign minister hoiyé de, ehón tui zodi refugee camp ot zos, one zodi refugee camp ot zos, one loi de asé, tarár de asé muhabbot foida óibo, tarár de asé one dilcospi di fariba, one tarár de asé hín buzi fariba aró beci, kintu lekin one tarár right aní di no fariba. Ji, ji. One tarár citizenship loi di no fariba. Ji. To one uore ze ham ín goró, hín goró na. Onottú manúic di feço. Ji. Héinla hoiyóre ar tará de asé, buzaiyóre de asé, tará zaito no de, tará hoó de ki soddo dóilla manúic uggwá eçe híyor zonno gom no óibo, tuáñra boro organization, tuáñra manúic zon. Toi ebar maze Doctor Hasan hoiyé de só, hín de agor hotá no, yar ekkán abar Bangladecor zai faribar uggwá OIC torfóttu kucíc gorí fella, Bangladecor hókumotottú permission loi fella. Doctor sáb, ki gorí añí maze ekkán hotá hoitam sir. Zibá uggwá officially dawot táke, zeilla niki ICJ r maze OIC r torfóttu, zehón mikká, híba hítarar uggwá zimmadari boni zaibo. Zeilla niki ICJ r maze onorare loi zadde, zin niki oinno decor foreign minister ókkol, dor dor raza ókkol, zin táke hítarar gari ókkol, hala hala gari loiyóre, security loiyóre, zeilla loi za, héilla, héçe one mon zokka neeliyóre, one one zaibálla, onolla ekkán rasta no óibo, kiyólla, híyan hítarar zimmadari loi giyé de. Kiyólla onor uore ekkán zodi ekkán kessú perecani aiccé zodi gile mottor, tarár uore ekkán cekayet óibo, tará security borabor di no fare, héilla taribo. Hé hísabe hítara ki gore, hínore onore mon zokka ijazot no de. One híyan enore, onorar zin niki refugee r maze, añárar Rohingya koumor mojburor maze, terpalor tole, añára aijja uggwá hotá saf sutura gorí soli farir, mogor uánore añárattu diyan diya foredde, hítara ekkán añárar uzu ekkán acá gorí táikke, ze acá niki fottí uggwá Rohingya koumor maa, boin, bura, hoicca, onor dhoóñr asé, onor murubbi asé, onor cóñço asé, beggúnottú ekkán acá asé. Ze acágan niki añárattu uggwá DG sáb asé, Doctor Wakaruddin sáb, ARU r uggwá zimmadar, ar hítara uggwá dhoóñr ekkán umbrella, dhoóñr ekkán zimmadari faiyé, ziyan niki OIC r torfóttu. Tóile añára manúic inor dara añára incállah sármettu right faibálla ekkán acá ummid rakír. Híyanor mazé zodi one incállah, zeilla onora gorí zor, tóile hé mutabek zodi imandarir sáte zeilla gorí ziyót za gorí, híyan mazé zodi zaiyóre gorí ódde gile, incállah híyan adai ói zaiboi, hítarar loi dola óiye ókan hé dur ekkán giyói ói zaiboi, one hotá yiánoré hoiyé de beci kom óiye, ziyán niki héçe zai no farór híyanor babote. Kiyólla, beci hotá ókkol, añára video ókkol tuli di héçe, héçe nisottú comments or mazé, zaga zagar mazé hoó de asé manúic ókkole, ibá uggúa ARU r DG óiyore, refugee camp or mazé no za kiyólla. Tóile híyanoré one saf gorí diyó de híyan gom óiye. Arekkán ciz, ziyán niki onoré ere dawot diyé de asé, híbar mazé especially ítara Rohingya koumolla hono activity mumikká hono uggúa next expect, next uggúa step kessú lodde héilla hono ekkán kessú mamela mazé hono aiccé. Rabita ibá. Ji. Rabita ibá ami Rohingyalla specifically nai, ji, kintu Rohingyar hotá hoó giyé, ar, ji, Secretary General hotá hoiyé, ji, onno uggúa hoibar age uggúa hotá nilil goto bosór, ji, Borma zai gúri asé, tura tuliyóre Borma fungri ókkol hotá hoilde, ami, ji, tarare mana goijjílam, tarare dase biccác gorí no fariba, ji, tara hín fungri ókkol hín dase tiañ háibo de, ente bout tara hoilam, ji, e babot tara ar fore ar hotá mainní fore. Ji. Ibá dase no. Toi ibár maze, dase agenda maze hono decolla, particularly Libya ibá bade, ji, hono decolla, hono giya no, ibá council or meeting de, Supreme Council or meeting de. Ji. Kintu Secretary General e añáre bála gori hotá hoiye hotá. Toi ibá Secretary General hoiye, tara ekkán jinis bála hoiye ki hoibar na? Ji. Tara age OIC loiyare, rabita loiyare, Rohingyar babote heddur taallukat no accíl. Tara taallukat táile Rohingyalla buli cooperation no accíl. Ji. Iya ibá, ibár maze iya ICJ bade, rabita ita asé, OIC loiyare beci taallukat óiye, ji, OIC loiyare fuañti ham goribo buli hoiye. Ji. Rabita loiyare OIC loi. Toi one hoiye de hotá de añáttu ar bála gori hoi félai. Ji. Ziba refugee camp or ibá. Ji. Security is the major concern. Ji. Sei Bangladecor hukumote security lla buli asé, dase híyan dase beci hefazot goribálla hoiye de. Ji. Toi kintu añár dil hañde. Añí Rohingya bái boin bekkúnore hoidde, añí eddur dure táileyo, añí dase suk háile deki, hoilla báñga deki, hoóñr dhil deki, makka unor dhil deki. Kintu doine giyé de háñccurata foijjonto, hín añáttu sóke deki, hín añáttu bordac no óiye. Ehón dase onoralla añí, dase ham gorát táikkum, ei ICJ óite Rohingya right olla, ekkán hotá hoi onorare, incállah onorar loi ehón toklif muckil táileyo, onorar loi eddin dehá óibo. Allar hukum eddin óibo, añí incállah ham, karwai gorí, dase ARU DG hísabe. Ehón añí zettót maze ARU DG óiye, Director General óiye, añí dase oinno macót dóilla cúru gorí zai no fari. Ibá kanunor baire. Añára uggúa hukumotor dóilla jinis. Bout manúic ókkol zadde nori Bangladec maze, ítarattu hono position nai, ítara hono DG no, ítara zai faribo. Te añálla híyan muckil óiye de. Ehón privately gile security, tara dase añáre hefazot goitto sa Bangladec hukumote. Híyanolla buli tara hoódde ki, ekka sobor gor. Tara no hoór. Te incállah eddin óibo. Toi ji, Doctor sáb, ziín niki añárar Arkanor mazé IDP camp ókkol asé, héçe manúic ókkol aijja 2012 lóti Mirpuror mazé asé de, tarar babote eilla ziín niki duniyaidarir mazé dhoóñr dhoóñr group ókkol asé, ar OIC óite, UN or mazé óite, eilla onora zode héçe. Hítarar babote honó ekkán kessú zikir asé, hotá asé? Híyan beci cúndor hotá. Ji. Hítarar hotá, refugee hotá hoibar, Bangladecor refugee camp or hotá hoibar agottú. Ji. Añára Borma hukumotor beci hoiyi, ICJ maze hoó giyé, hín Congress or maze hoó giyé, Amerikar State Department ot hoó giyé, hín hodún manúic, 1,40,000 manúic. Nizor górottu 5 mail dure, 10 mail dure, Bormar decor bútore, tarare oinno decottu ana no forer. Tarattú proof dehá no forer. E decor din tara héçe asé de manúic. Tora hín ora asan jinis no gorí, hín loi tana tani dóro. Age híyan gorí or dehó. Ji. IDP r hotá beci ó. Ar refugee r hotá uille mor IDP r hotá beci. Ji, ji. Ehón aró beci dhoóñr muckil óiye de héçe, age WFP ttu soil fat, háiddo wagaira dito. Ehónor time mazé de de tiañ, 15,000 gua tiañ, gua per person de de ekzon fise. Tóile manúic hínora matta camp ottu neitiyo no de, honó zagar mazé zaiyóre bazar sazar hín aní fella. Zodi zadde óite gile héçe ziín niki hodún security ókkol diye de asé government ottu, tarare amatta gús diya fore bazarot zaibálla. Amatta gari loiyóre za fore de garir contractdari hodún loi félai de asé. Garir contractdari loi félai de hílla hodún manúic ókkol asé, ziíne niki ítarar gari loi hámaká tiañ bec goillé tarar loiyóre za fore. Tóile manúic ókkol ehón beci hotá ókkol hoódde asé. Ar Arkanor hálot, onoré añí report ekkán di de asé personal mazé, ziyán niki goto ailla 10 zon fuaindóttu student ókkol, héntu mastor só, sairgúa fua mori giyé goi already. Ar sówa manúic Mongdor hospitalor mazé loi zaiyóre dabai gorédde asé. Héçe bout dhoilla kera hal ókkol solédde asé. Manúic ókkolore héçe, ítarare ekkán cúndor gorí dabai goríbolla héndilla ekkán rasta wagera gorí no der. Tóile en halot zin niki añárar koum de asé, professional measure de asé, emergency, immediately zoruri hámaká ói giyé goi. Tóile inor mazé onor uzu sai táikke de manúic refugee kemfor mazé asé de ítarar óite, Arkanor zominot asé de ítarar óite, ar dec bidece dorbedor hái utálla de ítar muskil héndilla gorí solér. Rohingya koum inore one goródde ham hínottú, onor message, ítarare hoilla hósla afzai, hoilla eggúa, muntu ítara eggúa arzu tamanna, decólla, wotonolla rakí faribó, héndilla message cán one hoddúr foijjonto dekó de yían ki diba, yían loi céc gorí. Añí dekí de ehón Borma hókumote foila cúrur maze tani tani rakíbo, asé, in dule dule rakíbo, NVC, TNVC hoiyóre héinka gorí rakíbo, za time loibo de. Toi ehón International Court of Justice or maze ze jinis óiye, añí onora Rohingya bái boin, ar Rohingya bái boin bekkúnore añí hoi, ibá de asé provisional measure, ruling ziba óibo, híba de asé genocide gorédde ham ókkol. Borma hókumote añára zedún jinis gorí, one hoiyó fuain mari félaiye. Te hín de hín beggún components of genocide, ekka, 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 ekka 10, 15 wán asé. Hín de asé goille genocide óde hín gorí óde. Te añára koumore gorér. Hétolla genocide or case óiye de. Te hétolla provisional measure híba zettót maze ruling, inshallah, añára acá gorí óibo, óile hín bos goríbolla. Zedún zulum ókkol goré hín bos goríbolla, so genocide no fán. Híyan de asé, añáttu full yakin asé, añára beci kucíc gorír. Ehón añára decision di no farir, decision dibo de judge ókkole, hátor uwa judge, ICJ maze ítara dibo, ítarare añára lawyer e Gambiyar, ar de asé justice minister e tarare de asé zora zora gorí hoiye, en gorédde, en gorédde, ar eilla zulum gorédde. Toi hítara zodi provisional measure judgment de, toi añára to ettok mumikká gelam de. Toi Borma hókumote de asé, ICJ r signatory de tolla Borma hókumote respond gora foribo. Borma hókumote de asé mana foribo. Borma hókumot híba, Borma hókumotor responsibility. Borma hókumote híba mana foribo. Toi inshallah hín loi ar rasta kúlibo. Ar IDP r kemor hotá e foila hoiye, hín tui ar rasta kúlibo. Toi ehón ekkán jinis gora foribó de onorattún himmot, acá, Allar uore tawakkul. Hé tinnán jinis rakíba, onora ducmonore kúci deháiba de. Onora boi hañdiba de híyan saádde ducmone. Onora boi ar hañdiba de híyan saádde. Gilak foriba de híyan saádde. No, onora kúci gorí ar celebration gorí. De asé koumore deháiba añára endilla, endilla añára, de asé niroc koum no, añára endilla de asé duk faidde, endilla koum no, añára de asé duk inor tuáñra añára duk dileyó, añára ende bordac gorí fari. Himmot deháiyo, tarare discourage goijjo. Zeto himmot deháiba, tara eto discourage óibo. Tara norom óibo, tara norom óiye de dehá zar bou zagar maze. Duniyaiye tarare de asé support no gore. UN General Assembly r maze 192 decor maze bana Bormai vote faiye de nouwa. Bilkul. Bilkul, buijjo né? Toi hétolla añára fúañti duniyai asé, añára dua asé, Muslim umma asé, añára fúañti 57 dec asé. Toi ehón kúci mano, toklif táile kúci mano. Onora kúci zahér gorédde, kúcit asó de híyan, onottú jazbat asé de híyan, onottú himmot asé de híyan, ítarare dehó. Ítarare dehó. Tarare híba loi de norom gorí faijjum inshallah. Onorare, onoralla din raite ham gorí. Añí ham gorí, añár fúañti asé de ítara ham gorí. OIC dec 57 ane gorér. OIC gorér, Gambia gorér, Amerika gorér, beci maincé ham gorér. Tar mane inshallah Allah eddin rasta dibo, Allah eddin onorar hók dibo, onora gór duare zai fariba, security loi. Time lagit fare, híyan hono, híyan Allar hukum, time lagit fare. Kintu eddin onora zintu ecce hore zaiba goi, cántir sáte tái fariba. Añárar culture, añárar tradition, añárar identity, hín beggún wapes aibo. Ji, beci cúkuriya daktar sáb. Ekkán wada, biga manúic ókkole, añárar manúic ókkole tamanna de arzu gorédde, añárar DG ziba asé, iba añára ki gorí, añára terfalor tole hoilla así de, hoilla zagar maze saibálla buli hoiyóre arzu tamanna gorédde asé. One zaibálla buli kucíc goríba buli, incállah kucíc goríle faribá. Taráttu arzu de yián 16 ana mai 18 ana óile, ji, añáttu 16 ana mai 16 ana. Ji. Añáttu hondilla zula taráre, tarálla añáttu hondilla fet furer. Taráttu añálla hoil, añáttu dilor maze tarálla ki lager. Híyan zodi tará hoi faitto, tará dekí faitto, tará buzí faitto. Ehón añí táki de Amerika, tará táki de Bangladec, híyan maze, refugee camp maze. Toi tarár de asé híyan añí hoitam, onoráre bekkúnore hoitam sai añí. Añár ruh hañdi de, añí sokor faní félaiya no, añár ruh hañdi de, añáre bordac gorí rakí de. Ji. Ruh, sokor faní bordac gorí rakí, dilor bútore muhábbot rakí, añí ham goijjum de. Añí hañdile kiccú no óibo. Ham goille mouka aile onottu zaibar de asé zane. Incállah, foila hoi interview maze onore. Ji. Ehón incállah híba aijja OIC r maze hotá beci óiye de. Ji, ji. Añí eddin zai farifán, onoráre eddin sai farifán. Incállah. Incállah. Jazakallah khair. Beci cúkuriya, Doctor sáb. Allah Jazakallah khair.